Shalom. Shalom. Horas madihita. Horas manang dihamu naodope madohoti parmingguan di Bagas Coron itu hatta di HKBP Mampang Prapatanon. Masuk mahita tu ibadah minggu pasaplopaton dung Trinitatis. Alani martang yang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Maredi hita siap buku ede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tolu. Jongjong maham. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar rito di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale de bata asini roham di parsitanganan ni joromi, suman tukuar mudo baritam ale de bata rodi ujung ni tanoon, gok hati goran di siamunmi, tibuldo Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata, di atas dolok habadion nai, haleluya. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, nasangap jala nabadia, diramoti jala digonggom hodo huriam marhite todimi, dibaheni hupangidohami noaeng tuho, lehon madihami roha panguluyun, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguloy ni anakmu tuamana, say pararat harajaonmu, jala satabay ganup ari bilangan yakkan aporsea diho, asalam terbarita guarmu nabadiai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marade hita sa buku dan nomor 10 itu ayat 2 dohot tolu. Tangihon hamu mapatik ni debata, patik patuluhon dohot lapatanna, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna, ay hono humna dosugut akkana marsineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mamurai, nang manulun-nulun, manang marujaran-ujaran naroa, manang mangaci marhite goar ni debata, ai dinatar sosak, dohot tangiang dohot puji-puji odo, si dohonon goar ni debata. Songonima sahatna atong rap mangidogo mahita, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede hita sian buku di nomor 427 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatopoti ma dosata ale Tuhan debata amanami pargugu nasuhatu dusan para sirohami dahami dadangolon narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahatot dohami tubu jaladangadong haporsiaon di bagasan rohanami hian saluhut dohami manimbil sian akka dalammu mace godang kau pangalesion nami di patikmu alai ingot mahami ale Tuhan alani denggan di basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosani haposon nami dohot pangalasion nami saya ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot tu denggan di basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Mucat pihak kaduluk jala humutta lakarobean. Alayang ko parasini rohak kutung naso musat sian ho. Jala padan ni hadameok kutung naso humordit. Ninna Jahoba siasi ho. Hasangapon madi debata na digijam. Amen. Mari dehita siya buku de nomor 795 ayat 1. Pero beani
Tapi gema epistel di minguta di bahasa Darion iman atar surat di buku Nisi Yakobus bidusada ayat 22 sahat tu ayat 25. Yakobus ada ayat 22 saat 25. Tajahama marsegati sori di ayat parpudi rap mahita majaha. Alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akana paototohon dirina. Ai panangi-nangi dihatai, anggo so diulahon, tudos mai tuhalak na paggambereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina, dungilau mai bana gabedang di boto be rupana. Alai nama mereng torus tu bagasan uhum haluau nasundengani jalamian disi ima namartua marhite sian pangulon nai anggoso pananginangi namakkulupahon siulau-ulau nai tahe ibana songonima sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari deh kita buka di nomor 25 ayat 1 ayat 2. Taha tidak kumaha taha porsiautai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan natu mapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman itu muhon ni si Maria nagebe-gebean si antod di porbadia andorak sahubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal leibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mongolu di hari patuluhon nama naik tu surgu lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Udul maham. Tapi gema
titing masa di minggu ta sadario. Tabigema titing ni huriatta di bagasan mingguon minggu pa 24 ton dung Trinitatis na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pa 24 ton dung Trinitatis manang hasi tulu sadaon do topik unang lupa roham di Jehovah dienet sian 5 Musa bidua lu ayat pitu 1 10 na paduahon pelayanan pendeta resort. Sadarion minggu 10 sia November 2020 pendeta HKBP Resort Mampang Prapatan pendeta Robert S. Pandiangan MTH makkobasi di HKBP Pondok Bambu minggu pagi Resort Jakarta. Na patuluhon peliat tujolo. Sadarion minggu 10 sia November 2020 patupotado peliat tujolo lahotu haperluan kategoral ama HKBP. Na paupaton patanakon hata ni debata. Di hari Kamis tanggal 27 November 2020 pukul 10 pituip tapatupado PHD Ina Kamis maringanan di gedung Serbaguna. Na palimahon penutupan pertangyangan week. Di hari Jumat 24 November 2020 masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja patupotado penutupan pertangyangan week. Pinangido tusude paduan suara kor remaja, naposo, korama, kor parupuan dot kor lansia. Ganup wik asa markor. Ni sosohon ma tuhita asaro madohoti pertangyangani. Paunopon minggu ujung tahun perhuriaon. Di hari Minggu tanggal 26 November 2020 ima minggu ujung tahun perhuriaon manang perningotan diaka namodding di patupado permingguan pukul pituip bahasa Indonesia dot pukul sia tulupuluip bahasa Batak di si jahonon na do aka naung modding di bagasan sataon perhuriaonon acara di parade huria papituhon permingguan variatif HKBP Mampang Prapatan Minggu 26 November 2020 pukul 10 pituip di patupado permingguan variatif maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan. Pawaluhon latihan sekolah minggu. Di pabotohon matu akan atoras nidak dana sekolah minggu asa manosoya kaya anak kota madohoti pangaradeon acara pesta hatutubu ni Tuhan Yesus. Di patupa ganup hari Sabtu dohot minggu tataruhon bema akayana kota sekolah minggu asalam tumakas boima marpanukun tu guru sekolah minggu na pasiahon jadwal rapat HKBP Mampang Prapatan songonon ma jadwal rapat na adong di HKBP Mampang Prapatan na perjolo tanggal 10 tolu sahat 25 November 2020 tolu rapat Dewan Dohot Seksi untuk menyusun program kerja Dohot Anggaran tahun 2024. Napaduahon tanggal 3 saat 6 Desember 2020 tolu penggabungan hasil program kerja Dohot Anggaran tiap Dewan Dohot Seksi oleh para tahun. Patuluhon tanggal 8 Desember 2020 tolu rapot perhalado HKBP Mampang Prapatan. Papatot tanggal 17 Desember 2020 tolu rapat jemaat HKBP Mampang Prapatan. Pasapuluhon laporan pelayanan 2023. Tua manami inanami Ketua Dewan Koinonia Marturia Dohot Diakoni Dohot Seksi Parhalado para tahun Dohot Badan Audit HKBP Mampang Prapatan Pinangido asa pasahaton laporan Pakobasion 2020 tolu Dohot daftar inventaris huria paling lambat tanggal 25 November 2020 tolu asa boy masuk tu barita jujur tahun ni huriata 2020 tolu pasap puluh sadahon program kerja Dewan Dohot Seksi tu sude Dewan Dohot Seksi
Na adong di huriatta asa dipatupa ma program kerja nabe tahun 2024 di nama nusun program kerja dengan ma tapahobar tu orientasi pakubasian di huriatta tahun 2024 ima tahun oikomene inklusif HKBP tasusum ma programi marumang matrix nama program sasaran tujuan peserta waktu tempat pelaksana biaya pendanaan jala programi asa dipasahak matu na lumabatna di hari Sabtu tanggal 25 November 2020 jala dikirim tu email HKBP Mampang Prapatan @yahoo.com. Pasap 22 pesan manang surat pusat HKBP dung sidung titingon jahangono do surat pimpinan HKBP taringot tu revisi format warta keuangan. Pasap 23 ruas napidda mamuka sadarion minggu 10 November 2020 nung ngapidda huria na perjolo keluarga Victor Benget Halomoan Hasibuan inangi Rizka Susianti Boru Situmorang dohot 2 yanakon nasida alamat Titian Indah Blok Wesada nomor 02 Bekasi Wik Tolu nasida pidda tu HKBP Resort Harapan Jaya Distrik Saplusia Bekasi. Napa duahon keluarga Robert Johnny Parsaoran Hasibuan dot inangi Mary Dahlia Boruhutajulu alamat Jalan Sebilah nomor 24 Babura Sunggal Medan Wik Tolu nasida pidda tu HKBP Moria Resort Medan Baru Distrik 10 Aceh. Pasap Lopaton Namoding di hari Sabtu 4 November 2020 tolu nung ngamaruzungolu Tiopan Humala Siahan ono 26 tahun tubuh tanggal 12 Desember 1956 nama kabaluhon Inata Tri Mei Deliana Silitonga alamat Jalan Mampang Prapatan 20 nomor 10 sektor Tolu dimakamkan di hari Sabtu tanggal 4 November 2020 tolu di TPU Tanah Kusir tabuam ma ditangyang tak anggiat tumibu terapul keluarga na tinadikonna pasap 55 ruas namar sahid tabuam ma di bagasat tangyang ta akar ruas namar sahid hatani debata pasak ma dalam mutu jahoba jalaho posi ibana asa ibana paturehon sian pasalmen bidutul bulupitu ayat 5 pasap pluanopon namar ulang tahun parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan mingguon di dok hatani debata aita banido di hogajang ni hari-hari dohot tahun ningulum dohot dame di enet sian puda bidutolu ayat 2 parhepengon terlampir akapelean hamoleateon dohot na asing naso jinaha di titingon taida madiharotas cara nadong di tabi so ni mati ting ni huriata di bagasan nasa mingguon tuhat tama nama masu-masu. Sonari hujaon hamima surat sian pusat HKBP nomor sada 462 garing L10 garing 11 garing 2020 hal revisi format ting-ting parhepengon manang warta keuangan lampiran format warta keuangan si jahau di gereja na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas ni HKBP dengan perantaraan pendita resort di Inganan Nabe asini roha madehamu dohot dame sian debata amatta dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian tod di porbadia amin moliate majumolo tapasatu tuhat tapardingkan basai na sa tong mga ramoti dohot margogoyon hita patupahon pakubasion koinonia marturia diakonia suang songoni nang hajuara bagason manang penatalayanan ni huriata lumobi di bagasa tahun 2020 na taguari tahun profesionalisme dalam penatalayanan tung di halasor rohado perdalan ni sentralisasi parhepengon ni huriata na patukon gogo laho madungdung sihobasan na duminggan isaran ni naong lam martaba hurian naong hiunobasan ni pangulan nago tiki lumobi akahurian na soding jalan nasotuk guguna nasailaon deba siadana program kerja di tirkat distrik dohot resort nunga bolas di tongoson
Lausongoni nang perbalajon ya kapangulan nagu tiki naung marhasudus dosan di sude inganan pakobasion na hobar tu golongan dohot tanggungan nabe sopola mariber be nasida akan nama kobasi di huria na di huta dohot na di kota tutu dang apala sikop si tutu dope padungdungon ni sentralisasi perhepengoni lao alai pos si tutu do roha diari dohot diasi dohot holong ni rohani tu hatta na patauhon huriana lao patuluson saluhut na sinakapan ni huriata marhite sentralisasi parhepengoni sialani i dung mardalan sentralisasi parhepengon ni huriata saleling 10 bulan jinalo doa kausul dohot masukan sianaka preses ni huriata lao baruhon manang revisi rumang ni tikting parhepengon manang warta kewangan ni huriata songon natinongos tuhamurap dohot suraton terlampir marumakon soft copy nama rumakon PDF dot Microsoft Excel. Pos roha di haradio muna lau patulus sosa di ganup huriana tahu basibe di bagasan las ni roha. Songonima pinasahat tuhamu saluhutna tuhat taman dongani dohot mamasu-masu sadok parhalado dohot ruas na di sadok habuluson ni roha dohot parsitutuon lau makubasi huriana bahen hasangapon di tuhatta dohot las ni rohani huriana tabe mardongat tangyang huria Kristen Batak Protestan eporus pendeta Dr. Robinson butar-butar martanda tangan jala marstempel Huhut papungu pilihan sada A sada B Marede hita sian buku di nomor 110 sia ayat sada dohot udutna. Nang rodo hita
Dame ni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabukama bibelta, turpuk camita di minggu baru di bagasan tikion, imana tersurat di 5 Musa bidualu, ayat pitu sahatro di ayat 10. 5 Musa walu, ayat pitu sahatro di ayat 10, hujahahon ma di tonga-tongata. Ai Jahoba debatam manogi hokko tutano nadenggan, tutano na marbatangaek, marmual dohot martao, akka namabaur dirura dohot didolok. Sada tano hatubuan ni eme, jagung, hawanggur, hawara dohot dalimo, tano namar miak jetun, jalan namar situak loba. Sada tano nasopola marhangaluton panganommu rotim disi, jaladang hurangako di manang aha. Sada tano batu na dobosi, jala siad dolok-dolok na tarhaliho tobaga. Ia dung mangako jala bosuran, ikon pujiommu do Jahoba de batam. Alani tano nadinggan nang nilehon na ituho. Atong ramoti madirim. Asa unang lupa roham di Jahoba de batam, gabedang diradotiho akkatonanai, uhumna doho aturanna, akka nahutonahoni tuho sadarion. Asa unang iadung mangako, jala bosuran, jala di pauliho akka bagas nauli dinganiho. Tole lobum dohot biru-birum, lam sinurdo jala gadda perak dohot sere diho, gadda huhut saluhut nadiho. Hape lam di pagi jakoroham, jala lupa ho di Jahoba de batam, nama nogiho ko ruar siat tano misir, siap bagas parhatobanan. Ibana manogu-nogu ho di halongonan na bolon jala na jorbut. Inganan ni ulok tulung api dohot naga dohot hala, tano hasang huhut na somarisiaek. Ibana tahe parwar hodiho aek sia dolok batu na pirsahali. Ibana mangalehoko mangamanna di halongonan, nasotinad dan yakaupum. Asa ibana pasere proham, dohot mangujuniho, asa marsahasonangako bahenonna di ujung. Asa unang dohonommu di bagasar roham. Gogoku sadiri dohot huasoni tangakku, mangomo dia huhamoraonon. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe Jahoba de batam. Aibana do na mangaleho gogo tuho mangomo akka artai, asa pahotton padanna naong niwarihonna tuak kaupum, songon na adar sadarion. Ima sahatna. Dita salhutna na dihaolongan di bagasan Yesus Kristus, turpuk naong tajaha di bagasan tikyon, ima barita taringot tu bangsa Israel nanalaho mamasuhi huta Kanaan. Alani jumolomat dilehon si Musa ingot-ingot manang nasehat tu bangsoi, ala adupan nasida manong habusuron manang butong, manang hamoraun kesuksesan. Ai nunga perjolo di parade di batat tano Kanaan, nalau inganan ni bangsa Israel, na naguk akka pasu-pasu do. Jadi tano na subur, situa di loba, lengkap didok musenaking, marmual, martao, hawara, dalimo, molo dalimo, delima nina di bahasa Indonesia. Tano namar miak jetun, jadi miak narga, na khusus. Jala didok disi dang pola merhangaluto panganom murotim di sini na. Jadi dang di bagasa si taunon nasida laho madai akka pasu-pasu ni debata.
Holano buasa di apala di pengot si Musa bangsa Israel alam molo ngabutong conok namai lupa diri. Molo dihita molo ngabutok kita merdohodok nama. Iru kan amanginang molo ngabutong murana mamodokodok. Jadi molo ngabutong lupa nama hea male. Molo halak nabutong somal na ibana barang di ngok be si metuana na lewat unang-unang inate pedang peduli bebana nang pe rakmangan ay nga hera manu na peokon hero tahita bereng manu na peokon beyuto nga say butibe jala wasa songni alatabu di pangan eka mabek kita say hurang alatabu dolopan mololan ikateri tahu tempe secukup na do ale molo ngajuhut manang najagal nang penga asam urat dohok kolesterol alangan na doi paling andong mga langubat dinna kan jadi sa dipangan jadi molo mulaka akala par kesehatan madok memang buasa murai na dohok dok molo mga langjagal ala dibutuhin nakat di pencernani moldo diproses mau liban diproses jala oma nalang na memicu hitape nina balam tabuma jadi memang odo na dikhawatir honi si Musa molo nga dihilalandong akan tabu di huta kanan belupa diri lupa ise na mangalehon para di hosaluhut na gabi tubuh magijang ni roha ima ido ubahan na dipengotian adorang somasuk na sida tu tano kanaan ala pangalahon di bangsa Israel pe kan songnido muralu pa diri takang jugul jadi dang ala ni burjuna ubahan na di iwad debatan na sida mamasuhi tano kanaan obar tu natar surat di Bibeli justru si jogal rukung do na sida akan naso tahu do alai dibalik ni si jogal rukung ubalga mana utibbo do holong di rohani debata na totong maniup jala majaga nasida alani do amang dot deinang hati-hati kenyang hati-hati terhadap kekenyangan hati-hati juga kan lambang ni habo suronon noaing martudu-tudu tu sukses don martudu-tudu tu hamoraud don ditiki pogos tope soi nama tangyang na soi nama elek-elek na tutuhan soi nama minta tolong na tudongan na jolma ale dung sukses ibana pitor ridok ma kan naujui deui ni nama dungi dang di ngok be tangyang nei hidup benna seolo do madebu halak na suksesi tu piga hal ima di bagasan peranguluan na lupa memuji debata jadi halak na sukses boido madebu lupa memuji debata buhama benon na memuji debata unang-unang inatai manang amatai pedang diingot di jabuna do danak na pedang diingot sotung do tanggal lahir tanggal hatu tubuhnya nakon na pedang dang diingot ala nahulan na kerejo borhat manugut mulak borngin borhat dang dungo do pedak danaki mulak nunga modum dak danaki jang dang diingot be bohina ala asing muse kamar nabe jadi boido songoni amang dot inang ditiki soda po dope na disita ni rohana na burjua martangiang na burjua tu gereja dang tiki na dope ngapa sahat hamanateon mohon didoakan nunga songoni alai dung sukses dang dingok be martangiang dang dingok be berminggu gabe dio ideba bahkan dido ibana imada dang tiki deba dang sopat nina dang sopat deba nina olo mamuse hala na bosur manang dong sukses bodo ibana madabu tong lupa tutuhan molonga lupa ibana tutuhan dang di ngok be siani sedo mual ni hamoronna siani sedo mual ni tenagana kan dibalik ni kesuksesan dibalik ni tenaga na adong ay dang buhita langsung sukses molos melalui proses dan proseson bodo jatuh bangun alai buasa hita boy bertahan di tiki jatuh bangun adong do dipudita na mendukung na manopak kita di luar keluarga ale tangan ni debata na satatong papir hotot dita jadi halak na sukses manang halak na bosur
bodo madabu tu dau set debata lupa tu debata na bangihut amang dot inang hal na sukses pe molo ngabusur ibana sarupa tu na modohodok na king dui molo ngabusur modohodok los lupa me ibana tu isa na mga lopa dang dingot ibana be isa na mga lopa si panganoni hidup benna molo halak na sukses pe lupa gabi kijang marohana jala memang sifat materialistis do mabain sasahalaki sepele hu mamereng donganna met mamereng donganna jala molo dang dingotop be akka tahan na mendukung jadi adong dua mang do inang keluarga ditiki susah rodo amatei madok tinatei sepiring berdua hanya dengan garam pun tidak masalah kan baru bagaikan sendok dan garpu ditiki susah rap terus ala ditiki dung sukses dang dingok binatai dungi lau ibana marmanda-manda dakko lemanda-manda karejo ala lasma dohot marmanda-manda cintana ima namasa di bagasan tikion alani do Roma si Musa ada orang so masuk ko tutano Kanaanin ada orang so masuk bangsa Israel tutano Kanaan ada orang so busur ho ada orang so didai ho akan naudi natonggi akan natabo kecukupan di tano Kanani unang lupa roham di Jehovah losongoni manuang turpukon amang dot inang tuhita saluhutna di topik minggu sadarion unang lupa roham di Jehovah bohama hita asa unang lupa rohatta di Jehovah na mendukung na madongani na mamasu-masu hita na mangaradut yak kanarikot di hita justru ketika kita tidak mampu ada yang bisa memampukan kita na parjulu ima ikon ingot do hita ise mahita jala ise madebata unang lupa diri hita jadi di ayat pitui didok disi amang dot inang ay Jehovah debatam manogi hoko tutano nadinggan manogi hoko tutano nadinggan tutano namar batang aik marmual dohok martao akan nama baur dirura dohot didolok jadi tada dirim ima molo tabereng perjalanan ni bangsa Israel kan dang na burju halakon ejok do mangalo hidup benna borhat nasida sian tano Mesir 600.000 hitungan bawa sahat tu tano Kanaan 600.000 hitungan bawa alai sian 600.000 nasiat tano Mesir dua dona sahat nampe hitungan na 600.000 ala di perjalanan ni jok do halakon mangalo tu debata dungi Roma akamara termasuk manaking na didok ni si Musa ulo tulung apipe baka didok amang dot inang aka masa-masa tersulit pe ngadio pinasida alanya halane takang nah jadi dang ala di burjuna di parhatobanan nasida 430 tahun di tanah Mesir ala di Urupi Jehovah do nasida mamolusi di tiki di parhorsihan di halongonani 40 tahun nasida merdalan ala tipak do dilihat debata tu nasida nang penasida nomaden molo taingot molo tajahado di sada di keluaran sahat tu ulangani molo tajahado baritani bangsa Israel di si debata mangurupi majaga nasida molo ditiki bornyinai soi nama manihina ngalina ale molo ditiki dia rianai soi nama mohopna ala dilihat debatado tiang api dilo debatado awan asabui mangodingi majaga nasida hidup baina silehon di debatade di patuk debata sudi akan narikot di nasida ima asini orang debata alani dona mang dot inang dang marna hurang dang marna moru asini rohani debata dohot pasu-pasu di debata di ngolu ni jolma imano marga imano balga di parngeluata jala satro di bagasan tikion tahil halado di panupahiyon ni debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta
Molotung piadok kita mamora, sukses, alani warisan, nanilihon ni natoras, alai gumodang dope di bagasan tikion, na sukses, na mamora, na butongan, alani usaha, dada na diwarison, somal do pewarisan kekayaan, alai dang somal apala pewarisan kesukses mana jabatan, alani dona molo nang tawadupi amang kesuksesan, nakok jabatan tadi bagasan tikion, molo mamora hita di bagasan tikion, jalabutok kita di bagasan tikion, ikot tadot tadona, dang alani gogotai, terbatas do kemampuan ta, terbatas do kahi pasotta, ala dibalik ni sasude, ditangyang ta, mangido panupahion, pasu-pasu ni debata, asini rohani debata, asabui hita, majalo pasu-pasu ni, ima marhite kesuksesani, jabatani, marhite hamoroni, dada alani holan usahatai, alai nadipatau ni debata do hita, hidup benedang begijang rohatta, dang boy hita merasa hutu jolma, ikotai ngodo isena menduku kita, godang do amang dot inang setonga-tongata, napi naborhat ni hapogoson, dot napi naborhat ni nahacit. Godang do halak batak ditiki berhasil, kan halak batak kan atar torop do kan marhamaranggi. Jadi molonga di paborhat naturasna siak kangan. Adong do tanggung jawab ni siak kangan, manarik akka anggina do ibotona. Rotu pangaratoan, asarap sukses. Godang do halak batak, naso pinaborhat ni hamoraun, holan napi holat di paborhat natoras na do marhite, holat tas ni baju do, ongkos, tangiang, holat sahat di Jakarta, apalagi ate amang dot inang nahya ham makilala mar kapal tampomas, ya kan? Napi naborhat sepilabuhan sian semedan, sahat di Jakarta ba otak ni mga sahali do, dungi berjuang mak, adong do godang do amang do inang isarana akapar bengkel, dang na ahli siak kutak, parjolo-jolo borhat hola sahat supir do, supir ni opa onom nina, supir ni kosong sada, doh supir ni sudako nina, alai manaik ma paranguluan, marbengkel ma, dung marbengkel berengos sepele do parbengkelon, mangarerak ma dakulas sadabe, mabuka cabang may bana, dang pinaborhat ni tamatan sarjana dia, alai di paborhat tangiang, isa dibalik nion, debatado, adong dohu huboto sa halak parbengkel, holar roy bana siya barus, supir do bana, jalahyado keluargon, ala ni hacik na naso marhepeng, marsahit anak na, nganeng mate, ikolaw maibana manutuki jabuni halak, asabuy mabuang marubat jalamangan anak na, dangrong BPJS, alen waing, sada do bengkel na, ale kontrakan na godang, jala bahkan gaji na lobi-lobi siap penes. Godang dohita na pinaborhat ni nahacit. Alai dang moru godang dohita na pinaborhat ni natoras na berhasil. Manang na mewariskan hamuraun. Alai yamang dot inang, dibalik ni sudi akan natajalo natapeop di bagasan tikyon. Sian natoras pay pasti tabahebang do. Sian na nileho pe pasti hebang doi, sian na haci pe pasti do lam hebang. Sudi nai dibalik ni sesudi kesuksesan debatado na manopang. Hidup benna ikon ingat do hita, unang lupa diri hita, ikon ikot tadok do alani Tuhanido, molong ataingot dirita sian ni dia do hita, bohado parangeluata. Bohape ingotot tanama Tuhan di bagasan ngulutta. Dang dohonot tabe, dang sempat martangiang, dang sempat marminggu, dang adong tikki majahatan di debata. Ala dipaingot dohita, salhutna, amang dot inang, di perjuangan tanama ceborati,
tanpa Tuhan kita bukanlah siapa-siapa. Tanpa Tuhan kita tidak mungkin punya apa-apa. Ido mangojar hita salhutna di bagasan parangulata, madok moliate tu debata. Apapun yang kita miliki dari sumber yang benar, dari cara yang benar, dari sumber dan cara yang benar, itu adalah berkat Tuhan. Unang atong tadok amang dot inang songod di hutanami molo dapot togel gudang pitorido imada ipasu-pasu Tuhan ida ba pitorilia kamu lation na anggona to maben haci rohado ai ka pasu-pasu na ding gadua ikos sembual na ding gaddo unang sian hasil panipuan tadok pasu-pasu ni Tuhani mangaliai Tuhani dui alani dona di bagasan tikyo dido unang lupa roham di Jehovah maritia hamai tatadda dirita tatadda debata dakolan padohan dibalik keberhasilan suami ada topangan istri tang ibetong dibalik kesuksesan molo butong pe keluargaku molo busur pe keluargaku di bagasan tikyon dibalik no sude tangan ni debatado na mendukung hau alaya mang dot inang molo tung pedong di bagasan tikyo kita di bagasan tikyon na berjuang dope na so dapot dope kesuksesan na so butong dope na marhoi dope hita majalahi proses melangkah demi langkah dope di bagasan tikyon unang madele hita unang gabe galero hatta dohot tordita ala hata ni debatado di bagasan tikon nama dok di parade debatado Tuhan telah mempersiapkan dakolat tu sahalak tu sidede alai mungkin ikol lebih semangat ikol marbenget niroha ikol lam berjuang dohita alani diaka parsikola nama sihol diaka parsikolau diaka na mangaluli rokap nama sihol nang dirokap tong do di bagian habosuro nih dohot butong kesuksesan dakola masalah siubean ipe di parade debatado ido benna dibalik ni perdalanan di ngoduton adong do tangan nama cebelga nama cegugu na totong madorok kita mangojar hita memotivasi hita alani ingot ma Tuhani na paduahon marhiti hata ni debata di bagasan tikyo didok bohado hita asam nang lupa rohatta di Jehovah dia sapului didok ia dung mangako jala bosuran ikon pujiomu do Jehovah de batam ala ni tano na denggan naung nilihon nai tuho puji Tuhan mamuji Tuhan jadi amang dot deinang molong ata puji Tuhan do mahita mamuji diri jegudang do halak mamuji dirina menganggap iba nong tibo jadi molo merdalepe tugi jang nama igungna kan ayala nga bau tano deba arti na nga level tinggi beba na be ci akana nadongon nga biasa-biasa ma ji molo marsi jalan pe mamereng buhi nama molo marsi jalangan nang pisa marga ale molo atar sukses ibana senyum Pepsodent ale molo jol mana biasa-biasa senyumnya senyum asam Jawa kecu nama jadi manang bohape di dok rohani ibana ya angalut tibbo sani dang lepel hube makatai pe herana angir nama pertibion oleh surku nama tata buti jadi na biasana halak na mamuji Tuhan bapelihonon nama dirina dah unang besisa-sisa ni ngoluna dilihat tu Tuhani ai roham pertanyaan abah i madah mek de beda dena konong pedah nina hape dung belga tong mau siarong alasan na kan ai olo dong se mol sehat dope ai toy ma beta hita marmupung marminggu anggone so dang tuhamuon ala marminggu duhamun waeng tuakana sama bigema tuakana sisomma beta marminggu ai mada arisan odope iba na mana sibuk habe ditiki haci ngoluna iba na mana burju dan mulai dope permingguan perjuli bana sapat di tairo ale dung lam tabu ngoluna
berdalai nama tongkan, ai sibuk terus menerus. Jadi memuji Tuhan, mempersembahkan diri, tapi lehom badirita. Unang sisa-sisa ni ngodutta, unang sisa-sisa ni waktu ta, unang sisa-sisa ni hepeng ta. Jala unang ngolo hita, saya mangucap nong taleo tu debata. Herahita no sari, tu pelayanan, tu HKBP Mampang, HP tong dona. Na berpikir, jadi orang yang hanya memikirkan, hanya makarikot tu na di bana, egois dui. Jadi dia rahok kata ni debata hita di bagasan tikion, memuji Tuhan, mabai Tuhan, sasadasa, dang manabay na asing. Dido amang dot inang di ayat 10 siay. Alay tung surah lupa roham di Jehovah debatam, jala dihut toko akka debata sileban, huhut mangului jala marsob batusi, hati dakonok kuhiam matuhamu sadarion, ikom mago situ tuhamu ina. Ikom mago situ tuhamu, molo tapaduahon debata. Hamoraon, kayak saya jabatan pasu-pasu ni debata doi. Jadi si Salomo ditiki hamoron na do di puncak kekuasaan na adong do pangiduan di bana tu debata. Di poda 30 ayat 7 sahat tu sia di do sonon. Dua ragam do nahu pangido siakko sayunang maotohi sianau taga somate do peau. Sai padau ma sianau neang niroha dohot hata gabus. Hapogoson manang hamoraon unang lehon tuahu. Saya loas ma panganokku bohal tinur pokomi tuau. Asa unang tuku porsoho. Dung butong au. Gabe dohonokku maun. Sedo Jehovah. Manang unang tung manakwahu ala dung pogos gabe hu parwaroa maun goarni debatakku. Napatuluhom ma amang dot inang. Marhiti hata ni debata di bagasan tikyon asa unang lupa rohata tu Jehovah di epistel naking Jakobus sada ayat 22 dohot sahat tu 25 jala di bagasan turpuk sadariope nungata jaha asa berpegang erat tu hata ni debata di ayat pitu. Ya, di ayat 10 sada mang inang maaf. Atong ramoti madirim asa unang lupa roham di Jehovah debatam gabe dang diradoti ho akatonanai uhum na doho aturanna akan nahu tohonahoni tuho sadarion berpegang erat pada firman Tuhan. Jadilah pendengar dan pelaku firman Tuhan. Firman Tuhan menjadi cermin, sormin, ahadu fungsi ini cermin. Mamereng dirita, memperbaiki diri. Jihatan ide batado, nagabe sormina tuhitan nalahu memperbarui diri. Enaking kanamang do inang ada orang satu gereja, sudi duhita markacakan. Apalagi kaina, dang puas rohana tu gereja molo so markaca. Molo kaama, molo holan udah paling hola disuri buti. Molo akaina herana hurang do. Ai segurang dipaket tongkan wala tubuhi piga badakna lapisna badakna listipna obukna asing do petu kiri do tu kanan unak kola sa model dari minggu nga songono model songono jo la do pe bajuna idia do tangging-tanggingon idia do na longgaron ikotong do pe dibereng asa uli dang salay na markacay unang pali akolanon unang paliliku unang gawi merbada amatay itinggal inatay paliliku inatay markaca. Adong do pengalaman musong niya kamang, adong do haroa. Ngasong nasip palagi buti. Jadi ido fungsi ni kacay cermini asa taboto dia na hurang dungi tapadeng gadirita. Hatani debata hape song nido. Ido banda nido si Musa. Ikon rado tamu tonaki uhum aturan na kotonahoni asa unang lo paro hatta tu debata na parpudi mamar hiti hata ni debata di bagasan tikyon jarah homehita dia sapulopati hapelam di pagi cakoroham jala lupa ho di Jehovah debatam na monogi ho koruar sia tano Misir sia bagas parhato banan
manguluma di bagasan serep ni roha. Aka sigijang roha akan lupa tu debat adui. Manguluma di bagasan serep ni roha. Na lau paingot tok kita sudi na dihita na puna di debatado. Silehol-lehol ni debatado. Martua maho amang do inang molor saunari tajalahi tajalo aka paso-pasui. Sanga tapeop aka hasil ni nataulay, gogo ni nataulay. Martua maho amang dot inang boy do pe molo di pasato itu aka paparam. Alai taingot ma sudi siya debatado. Amen. Martang yang maita. Alia manami na di bano gijang hupuju sobbahami ho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate ma di paso-pasum na totong manarihong ngolu patur dion nami marhiti barita na uli di bagasan tikion. Di sariho kodo ngulu nami di paradiho do akan narikot di hami. Molo dapot tami pe di bagasan tikion kesuksesan jabatan pangkat doho akas sinamot. Sudi Tuhan asini rohamdo. Cumolo do di paradiho akan narikot doha akan naudi do nadenggan di ngulu nami. Baru peu Tuhan debata disuruh hami asa mamereng jaminan na nilihommi. Tongajari mahami Tuhan marserep ni roha. Ingo tuho Tuhan. Molotung pesipata lombos rohanami gagal hami. Sesungguli tordinami Tuhan debata marhiti hatam. Wakai masudi ruasnya huriam to depan pasu-pasu mana sida di parngulan na sida siganu pari. Dia akan narikot sari homa Tuhan. Dia akan mangului karejo parsikolan. Dina pahebang usaha. Molotung dang dapuk do pesongonal sinita ni roha. Sa pabengak roha na sido Tuhan debata. Lihonom mudo litikina. Obar tuha porsiaun. Tuna pinangido na sida. Dohot usaha na sida. Saya pada wakruas ni huriam sian akka ulaun naso di halamohon roha. Paso-paso wakruas ni huriam na bergumul di bagasan tikion. Di sihol ni roha di danak, di sihol ni roha di hahi pason. Saya totong ma ramo tinang dan ibu-ibu magudang di bagasan asidot tolong ni roham. Dia kana marsahit. Saya liom mamalumon Tuhan. Saya dawoni nasida. Dia kanong leleng marubat. Papirto di nasida Tuhan. Rap do todo nasida di bagasan hagalion na. Wakai memaruas na berduka ima inang silitonga dohot yanakon nasida. Alan ni perborhat ni amang siahaan. Saya anggiat matarapul rohana sida. Saya totong margugo nasida madelani ilu-ilu nasidon. Wakam nang akaruas ni huriam namar ulang tahu di bagasan samingguan. Salam tabay di nasida alas ni roha. Ajari nasida makamulateo dengan ni basam alas silehol-lehom mo di Tuhan. Wakam masudi namar ulang na bergumul di aka pardonga saripiope. Asi rohamu Tuhan di bata. Pamenak roha nasida lam gadai holong ni roha di nasida. Saya tatap nasida Tuhan di bata. Na pinado mumdo nasida di bagasan hahurangan do halubian jala na jinomdo nasida tu parsaripioni. Wa kami manang di bagasan tikion sudah program ni huriam na berlangsung di bagasan samingguan PHD pertangyangan dohot akalan asing saya tiru memerdalan na diubasan ya ka parhalado ni huriam dohot nialason do di dohotan ya karuas ni huriam. Moliate mamang na basa upang kami mengulam tuho sesama dosa nami asatung tamaham gawi anakon mo mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho. Amen. Talas somahatan ni dibata marhite namarid dehita huhut pasahat piliyat tujulo. See
Tuhatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihomi tu hami pelian nami tuho. Sejalo me gabi uap na khusus di culung. Pasu-pasu me jala ramoti asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon haracon mu di tonga-tonga di uriam dohot di portibio. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam muntadahami gudang ni seleho-lehomi tu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajanmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sai sama dosa nami son panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho to pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana tuho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasorhon madamena tuto dimuna. Amin. Selamat hari Minggu Marhita.